Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. La vidéo n wass-agi ay atmaten, am akken twalam, l'équipe n réserve terbaɛt n la JSK temɛadal sufella n wannar n 1er novembre di Tizi Wezzu, zdat terbaɛt n Paradou, iswi n Axrib Leḥlu, d iswi icebḥen mliḥ mliḥ. Malheureusement, tarbaɛt-nneɣ ur terbiḥ ara timlilit-agi, temɛadal sin iswiyen ar sin. Acu ara wen-d-iniɣ, llan kra n yimdanen ttmeslayen d akken nul-agi d-wwin contre Paradou, logique ay atmaten, axaṭer tarbaɛt-agi n Paradou d tarbaɛt, am akken twalam, leɛben adabex, leɛben abalu icebḥen. Acu ara wen-d-iniɣ, nul-agi tura, yaq ur yettaǧǧa ara amek akken lmural-nneɣ ad iṣubb, nul ad yeǧǧ tarbaɛt-agi n la JSK n la réserve akked imyurar-agi Rabeḥ Ben Safi ad kemmlen lxedma ar zdat, mačči kan dagi kan ara teḥbes, axaṭer tagi d timlilit tis snat, timlilit tamezwarut contre, nwala-d contre Megra nerbeḥ s 4 à 1. Timlilit tis snat di Tizi Wezzu, aql-aɣ nemɛadal sin ar sin. Tura imyuraren-agi ilaq ad ferḥen s les résultats-agi, ɣas akken d nul sufella n wannar-nneɣ, mais timlilit, ay atmaten, tecbeḥ i terbaɛt n la JSK. Akken daɣen tarbaɛt-agi n Paradou mačči d axṣim isehlen, neẓra belli lakul-agi n Paradou leɛben adabex icebḥen. Ad s-nini afud igerrzen i l'équipe-agi n réserve. Ncallah ad kemmlen lxedma, d lxedma i d ṣṣeḥ. Ad d-nuɣal ar lḥaǧa-nni n la direction n terbaɛt n la JSK, ay atmaten, d yiwen ukummuniki anda srebḥen i Walid Sadi, ay atmaten, i yuɣalen d lprésident n la FAF. Ad nẓer site-agi d acu i d-yenna. تم صباح اليوم الخميس بالمركز التقني الوطني بسيدي موسى انتخاب وليد صادي كرئيس جديد للاتحادية الجزائرية لكرة القدم بعد نيله للأغلبية الساحقة من طرف أعضاء الجمعية العامة. وخلال أشغال الجمعية العامة الانتخابية للفاف، صوت 76 عضو لصالح المترشح الوحيد وليد صادي من أصل 82 عضو حضروا أشغال الجمعية. Di 82-agi ay atmaten, votin 76 i Walid Sadi, anda xemsa votin xaṭi, ma d yiwen yevvuṭ ara akk, ur yeddi d wa, ur yeddi d wa. وسيستكمل الرئيس الجديد للفاف وليد صادي الذي سيخلف الرئيس المستقيل جهيد زفزاف ما تبقى من مشوار العهدة الأولمبية التي تمتد إلى غاية 2025. Atan akka, Walid Sadi-agi, ay atmaten, acḥal d abrid i d-imeslay belli ad ibeddel aṭas n leḥwayeǧ di ddabex uḍar n tmurt-nneɣ. Ask tura ad issiweḍ lehdur-agi i d-imeslay akka, ad ibeddel aṭas n leḥwayeǧ, yenna-d même ayen yeɛnan ddabex uḍar n tmurt-nneɣ, championnat-agi, les arbitrages, les coulisses, ay atmaten, aṭas n leḥwayeǧ i iḍerrun deg ddabex-agi. Ask tura ad issiweḍ ad iqeɛɛed akk annect-agi deg ubalu-agi neɣ di ddabex uḍar-agi n tmurt-nneɣ, neɣ ad iqqim d awal kan, mi d i d-yusan, mi d iɛeddan, kif kif d awal kan, les promesses kan. Mi ara awḍen s akersi, ur d-ittili ara akk wannect-agi. Annect-agi tura d lweqt ara t-id-ibeggen, ay atmaten. Am akka wen-d-nniɣ, la direction n terbaɛt n la JSK f uqerruy-nsen Ɛacur Cellul, ceggɛen-d akummuniki anda sserbḥen i Walid Sadi lpost-agi ajdid-ines di la FAF, ay atmaten. Ad nuɣal lḥaǧa nniḍen yeɛnan tarbaɛt n la JSK ara iqablen tarbaɛt n Paradou, ay atmaten, azekka n lǧemɛa ɣef 7 n tmeddit di stade n 1er novembre di Tizi Wezzu. Tarbaɛt-nneɣ, ay atmaten, am akken twalam, terbeḥ timlilit tamezwarut, timlilit tis snat ara telɛeb di championnat azekka, ncallah. Nettmenni-as, ncallah, afud igerrzen i terbaɛt n la JSK di temlilit yuɛren mliḥ mliḥ zdat terbaɛt-agi n Paradou, anda tarbaɛt, nniɣ-awen-d déjà, txeddem-aɣ-d uguren sufella stade n 1er novembre di Tizi Wezzu. D acu kan, tarbaɛt-nneɣ tuɣ tanumi, ay atmaten. Tura acḥal les victoires? Tura tmanya les victoires, ay atmaten, ma nsedda-d les matchs amicaux-nni. Ad naf tarbaɛt n la JSK mazal ur texsir ara, u ncallah ur txeṣṣer ara. Ad tkemmel ncallah di les résultats-agi icebḥen akkagi, u ncallah timlilit nniḍen ara nerbeḥ di championnat zdat terbaɛt-agi n Paradou. Annect-agi ncallah ad t-id-nwali azekka di tilifizyu n Lezzayer, am akka wen-d-nniɣ, ad iɛeddi lmatch-agi di TV6 i ken-d-ittiɛad. Ncallah tarbaɛt-nneɣ ad texdem les résultats icebḥen. Nwaya lḥaǧa nniḍen, ay atmaten, bɣan ad organizin la coupe, am akken twalam, tarbaɛt n CRB tewwi championnat, Tarbaɛt n Cclef tewwi la Coupe d'Algérie. Tella la coupe gar-asen ad tt-uraren, qqaren-as Lkas Lmumtaza. Tura bɣan ad tt-organizin neɣ ad tt-programmin, ad tt-leɛben. Mais mi ara d-nuɣal, tarbaɛt n la JSK tettwaḥqar. Acuɣer tura i bɣan ad programmin timlilit n CRB i irebḥen championnat i yindi, akked terbaɛt n Cclef i irebḥen la coupe i yindi, ad ttun tarbaɛt n la JSK akked terbaɛt n CRB. Tarbaɛt n la JSK tewwi la coupe n la ligue, tarbaɛt n CRB tewwi championnat diɣenna. Mais ad tili la super coupe gar-as trebbuyaɛ-agi. Acḥal abrid i d-nemmeslay ɣef la programmation n temlilit-agi. Mais acḥal d abrid ad k-d-fken la date i f ara telɛeb, imi ur tleɛɛeb ara. Tmesxiren kan yes-neɣ. Tura nezmer ad s-nsemmi wagi d leḥqara, axaṭer tura ay-kan d l'équipe nniḍen, icba-yi-d Rebbi ad nwali la super coupe-agi ad tt-leɛben d lfair play, d le match normal am les matchs nniḍen. D le titre diɣ i win t-iwwin, l'équipe ara t-yawin. Axaṭer tura trebḥeḍ la coupe n la ligue, trebḥeḍ championnat, ad tili la super coupe ad tt-tleɛbeḍ. Iwacu merra asmaẓay-agi, ticki d lḥaǧa yeɛnan la Kabylie, ticki yeɛnan tarbaɛt n la JSK, ticki d lḥaǧa yeɛnan tarbaɛt n la JSK, ad tt-smaẓayen merra. Fkan-aɣ-d les dates ay atmaten, rebɛa les dates i ɣ-d-fkan, waqila yiwen ubrid. Mais annect-agi ur d-illi ara. Même Ɛebdelkrim Dwar imeslay-d, yenna-yak mačči d nekk ay programmin timlilit-agi, la super coupe gar terbaɛt n la JSK d terbaɛt n CRB. Mais akka ar iḍ-a tura nettwali annect-agi. La coupe-agi ay atmaten ad tt-nettu, am akka ara nettu lestad-agi ajdid n Ḥusin Ayt Ḥmed. Mais nettwali-d les stades nniḍen merra ara ttkumaṣin ttqeɛɛaden-ten. Mais nekkni lestad-agi ajdid mazal ur d-illi ara wannect-agi-nni, axaṭer akkagi nekkni leḥwayeǧ-nneɣ daymen ttmaẓayen ay atmaten, imi ur neẓri ara, axaṭer tarbaɛt n la JSK nnan-ak le retour-agi ncallah ad turar sufella lestad-agi n Ḥusin Ayt Ḥmed, mais les stades nniḍen am Berraqi, am Wehran, Lhedfi, am d Berraqi akked Sidi Musa, le centre-agi akked 5 juillet, wigi merra ad ttazzayen bac ad ten-id-zwejden. Ma d nekkni ur neẓri ara ar mimi ay atmaten. Ncallah tura la direction n terbaɛt n la JSK ad wten afus-nsen ar ṭṭabla akken ad réclamin ay atmaten, wa d-awin lḥeqq-nsen, axaṭer iḍaɛ lḥeqq-nneɣ di tmurt-agi. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, à la prochaine vidéo ncallah. Taqbaylit, Leqbayel, intouchables. Akkagi, s wakkagi ad kfuɣ la vidéo n wass-agi, kunwi tfehmem lmeɛna n wawal-agi. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, à la prochaine, abonnit kan, daya.